Omonto oirete esukuru boronge rora buna odresseti buya, yaani nkwanya kora nyarokende para igaa, eh, onye gwasinyirwe togosiga are. Daddy bono Ore- okay, Ah, tiga tiga ah. nagote egento kianda. Kwanza bono aye ogochaka kontebia ebinto biago buna otagete. Ekiagera Tiga nkobori mbwate, daddy. Aye ne ekiagera chief, tiga ndakobori. Aye ne chief. Kera rituko okwe okoruga iga gwachia go korokereria abanto kwabatera amaremo abo. Gose ne ebina biria okoba bi'amaremo. Bwaye aye aye bogoka iga, totari kong'a my my own property ntware ebinto biane. Good. Kwabora a very nice question. Can I answer you? Omonto akoegwa property na omwando ekero echogete. Aria ase okoenda nabo abosoro chichang'a ime, eh, nabo abo Ah, okiondo, eh, daddy, bago gotamera shout. echang'a ng'ai ya bono nchiri Tegerera, ntimete bono. tegerera, tegerera. Kwa- Gose notagete property? This is the condition. Momura, I'll give you your property. Eproblem mbwate ng'a otaranywa obe responsible buna bono iga. Ndoche na inse gokumambia oraoni kera egento omochie oyo. Tegerera! I've seen that from other villages narorire korwa. Lakini igwa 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 igwa. Lakini ng'achete mambia omanyete, mama tari kombori maswali onya kombori. Oyio nyoko igo moretete naye nkobiarete so both of you have played a role. So tegerera naende nsike. Oise koreta omokungu iga, kera omonto mpaka evillage yonsi emanye na kwaretire omonto eh, it will not take me 6 months otaratwa your own properties. Oise koreta omokungu tomwanche, nyoka amwanche, villagers bamanye, abanto baria kwarochie bagotominyokia bakosereria ase omokungu bamanye na kwaretire omokungu. Sabini. Nanga igwacha. Nkio nkio ombrokereti ase esimi. Nkere ekero natemire kogwakera ombrokereti ase esimi. Nkoblocketi ng'aki? Inki okay, inki gwataka gontebia ase esimi? Kwani eki nagotebia titorasoma gento nakorikerete morito onde. Tiga ebinto Kwani kare bioboching'a ngotete morito. nyeirorere. Morito, oborito bwang'o? Obwang'o. Kwani ng'o twarenge Omanyete, kere? aye omanyete tomanyeti. Nomanyete iga mwachifu gocha? Bono ekero ere mwachifu, ekero momura oye ang'ire oborito, tincha ntebe ong'ire oborito. Takoa oborito inche. Kera ensa, ntomere hamsini nkore esukuma. Rora gose egento kia ecredit ntomere. Bono ekero kwarenge ontware nki gwatagete okore? Inche nagwa, bono onye nagwakanete rende ng'a enda, naende ebinto chistory chiago naigure korwa, naigure chinyinge bobe. Abasacha obwate osangereretie ekenyoro okorete. Amang'ana aya ngoteba ng'a ng'a obwate enda yane, enda yane enda ki? Enda nera? Enda nere iga, kwani ekero ende ende ngebwente ko gose nye Aye, ganye ekine. ntebi chibesa ere ngotagete nkoe ogende. Inche Egosumbua. tintaeti besa chiago, inche ntete twensi ntwensi twakorete egento ekemo naende to torende twensi. Kwani inche nebegete ende igo gose naye kwanyebegete ororo? Lakini mo lakini nomanyete aye bori. Ekero egento ndasomore nokoba okoruma abwo, tiga gontebia buna tumbafu. Togosomora. Nsomore? Ekero tata are omochifu ndase korenta amang'ana agane terere nta aye yaani to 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 tobasa kongeresa story ng'a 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 morito ng'a oborito bwo bwo oborito kwanya koigwa rande Inche morito onde yago. Ekero gwachete gonchia gose ekero togwachete tokore eki twakorete ng'aki kwarenge go expect. Twensi ntwakorete amagoso bono nigo tobwenerete torore naki togokora. Togakora amagoso ki aye bono? For example, Bono eki ekiagera ensa nere akwabwate, naye okonyora ng'akere ase ng'ai ore, kumbe egento ekio kwambangerete, ng'a onkabuche, ng'a ase eng'encho tari omochibu, ng'a omochie oyio nonya okonywa omorongo ngochicha. Mbari chabare chiria kwagete. Ng'a omochie oyio nonya nkoenda aria nonya nkonywa omo, bono okong'akete esabu, igo ng'a yaani ng'a amatesa are seino, inche otagete ngokorere. Tari boigo? Tari boigo? Ekero gwachete gonchegi nkwarosha ama amatesa ayio arisete gose nkwanyaroche. Otang'ang'ana okoinche, otang'ang'ana sana. Nabo otang'ang'ana korwa ewe eminto. Aye mosike oyo, aye baba, inda teiyo inche ntinko nanye koa monto oborito gose naiboretwe. Bono obokwang'eria gese kwarorire nkoenana oyo. Karunga ere tinkwaka ndase gokwaka mpaka tika karuga karuga na aye karuga na amasikani ogenda ng'a ogora. Mpaka ne chinda chiago rora nokosoti sukari ebinto biago tobasa kongeresa story ya pregnancy iga iga. Bono naki otete nkore naende nende yao ng'imogeti. Ah, riruba eri rinakorikirete bono gose ngagochika bono totebe koenda. Nakorikete riruba? Yaani obongo obo obwate aye buna ong'ana iga omonto ong'ana iga kwamong'ina kwagotire tokomanya ng'a totaeti kobwata naende tobwate, nki okobwatera enda aye? Bono Okobwate iga in nanchete inche kobwata nki enda eye okobwatera? oroche. Nki kwakobwatera? Tokwakwa anga, naki okobwatera naroche otumbafu gose ng'a nakoire Korwa aa, naende tinkorora kando. Gocha bono egesagane bosa ng'a nakeire Koratiga daddy, igo so. Tu, tu. Okay. Ase emiaka ndoche yako enke iga, onye kwabiarete ande, ondetere omwana bono ndore na nimbwate omochokoro, eh, ekiagera I am sure onye kombwekaine goika obwate omonto ase. Daddy, Eh, gwatebire iga. Orete omonto oyio imorore property. Gwatebire ndete omokungu gose omwana ong'e ong'e property yane. Ng'etenene nkore ebinto biane. Naende daddy nkoreta naende tobasa gochaka gontebia estory ende. Your age mates right now are very stable. That is what I want of you. Inki naende otagete nainche? Naende nkoreta Rigereria rigereria omomura oria ecousin ya Osoro moino aria. Ng'aki okorora aria? Onye kombwekana na abanto kere. Stability tari nogokobwekania, you have to compare yourself with the rest of the community. Igo nintagete nainche naba proud ekero ngosoka gochia iga aria, naende don't go to chibarasa go confront komaete nonya naye toranyuoma. Daddy ngokora Gwachana na daddy iso. ngokora nde bo lakini ebinto biria naigwa ebarasa. Eng'ombe yanire. Ebinto biria naigwa ebarasa. Ebinto biria daddy naigwa ebarasa. Eng'ombe yanire. Otang'aeti property yane, ngotebi nde mami. Mungu mocha onye nagotebia, naende tiga ngotebe. Daddy. Tori gotianera iso kogotumia erieta ria nyoko. Mbamura ki bono aba bacha? Togotianera iso kogotumia erieta ria nyoko. Yeah. Daddy. Naki eki ntari gokoera ki? Tora iso. Tora iso. That's Being the only son does not mean you become irresponsible. No. No, no, no. And let's be serious on that. Being the only son should make you even more responsible. In fact, in our cultural setup, kanga aye bono obwate abakungu babere, ekiagera naye bweka. Kanga bono kwanyoreire ebichokoro ebisi noa bitato through this. Babere ne emiaka eye ne generation yaito bono iga abana babere toko Oyio oyomo toko ng'ai are? togokwa. Oyomo oyomo ere mbuya ore, tiga ng'ake esabu. Oranyare. Ng'ake esabu rende nani. Sora Acha gochi Sioni. Gesare. Tachina kena nore baba. High five. Mata mara kuni. Emambia, emambia, emambia. Kwa Wakili baba. Hey, tochika kisini na gotere te. Kama na kama wakarangi. Hey, oso oso. Ki. Kama koni baba bangaye tutanga. Eka eka eka. Eh, madamu. Oh, como quiere que mambi, mambi. Leo kama gorano rite. Mate moshe menere go ko borura na. Ndeka kwa mama Dole ye. na kana ni chwacha mara. Ngomusani oneka. Ngomusani oneka ndire. Ngomusani oneka kufana kupona. For better for worse. Aye, Hey. Ya to eh kara tiga ko ko rando ko chiko ga chu chu rangere sana na chi. Ri kara sana. Ora ogorate moche nomaete nomwami. Ake. Ite ose bantu mbai. Chinkara gwakarire. Ya yeri ngo na tete kugenderia omwana na tete anda afusa nabo mugeni. Naigwete good news ng'angwarete to mwana. Eh. Mwana noyo. Yose no yona. Ah, yani tarigo. Ah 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 ah. Isare. Ah. Gose- Nabo namanya tari gonkwani gwacha. Ngo- Nabo namanya omaete. Okero omusani one anyorire ekwerinde ose you have to be happy. I'm happy for you. Isare. Best friend kimkwate kenyore. Eh eh nimaete nabo rabe best Okay. friend yani nando best friend yoso nando best friend ya. Osoro. Bono Kwasa tingomanya. kwambia gwakwa nosoro thiga ngote. Numitira kini njiragerete bakakirwa bakagenda. Kana tiga ncho kiwakorete. Ose njinatebetie barasa ebeko. Gesara Lakini oirane. karate omanyete osoro angire gonteina naki inki yakorete gekora konya otebire naki tiga amenye na omonto obwate abana oyo otabwati abana. Osoro ase arenge buna omokungu, nere orenge buna emendi. Yaani ngakasi, osoro, otagoseria omokungu oyo, omokungu oyio asete kare omoreo, akamanya konura, akagera omo- omo- omwana obo akabera akamosibia mpaka chinibo. Eeh! Ngatebia osoro nobwe, tingwancha. Naki aberire omanyete tari bobe tiga nagotebia ee nanchete koirana lakini omanyete bono ndoche ng'a osoro anga buna richa. Osoro nabo anga buna richa lakini omanyete ekiago na ekiago, kebe kiago na ekebe kiago. Eh, tiga toremereranie bono. Mbuya gwachete. Ntori gochia gotwara gento tokorwana omanyete. Eh, lakini ndoche mbuya mbuya kwarenge. Eh, eh. Kwanya kora omosigari agakwana na ebunduki. Are you okay? Gaki gaki nogakirete. Okay. Ogasire kweli kweli. Chimbori igwa ekonda gose? Chimbori ekonda yatubaeti ng'a nimbwate chimbori iga aye nere ng'ina echi. Eri kwarentete eyemo nero yabiarire? Nere gose ebiarete. Okay. Chimbori nabo chigokina bwango iga? Eh, ngacha nkarache obosa kare, bono buna omokungu oirarete natebete tiga chinchake. Eyo eye, eri buna omokungu oirarete obeire Ngacha goika December. Goika December osange chiabeire korao. Yeah. Otherwise, Gento eke nagwesibirete insa naende ah, ah, agwesibira. tiga kei. Bono, otango ne ebomu eraribuke. Eye, mogocha mwakora gose bono na ebinto, yaani oroche ng'a oyo na omopira o kawaida, oyo import. Inki ogosekera? Omanyete i- i- buna buna ochete inche timanyeti, Nanyorete chisi 411 chire para naye bateregete estori nkamanya komana nkoboria ng'a inki mogoterekera omwana Okaoma oande bochaberi Eh. oyomo okoomana. Yaya Eh? na- naigwete 411 ngateba ng'a ah nkaigwa buya ngakera etari etete ng'aki mbuya gose are Mbuya nacha lakini Lakini nkware konyara gekangechi koomana. gekangechi naki bagokobeka ebarasa para naki abakungu bakobeka ebarasa para bana bagosengenya ng'a ng'a omanyete gose arochire oreire nange gose naki amwa amwamete mbuya omokungu oria orenge iga mbuya are go- go- koira osoro. Nkabatanga batei, Shut your mouth! Abang'ina baria bonsi pi bagakira, bakang'a omotwe omong'ina ase tengo echapi eria akwanire, igoro egokorekana. Egento keria kimaete ekemo, ee nabo okobakirera ki naende okoaba nimaete okoabakireti okaba ayande. Aratake koyobeka ayande, naigwete ng'a omwana bw'omokungu noyo. Naki ba naki. Abinto abanto bagokwana, ng'a lakini mbatebete ng'a omwana noyo boswe. Eh, omwana ere noyone. Egento ekenene nkeri, omwana noyo ng'a okoba, ase abaibori babere, omwana noyo ng'a okoba. Omwana noyo omwana. Noyo omwana. Noyo omwana omo. Thank you. Lakini ase aratebe ki? Gose tori gokora kweri? Eh? Gose tori gokora kweri? Tindi gokora ki?